Hola, ¿qué tal? Yo soy Luzma y esto que tenemos aquí es un guisado de mantarraya preparado al ajo frito con cero chile. Para todos los que querían una alternativa de mantarraya sin chile, pues aquí está esta sencillita, facilita. Ahorita mismo les decimos cómo le hicimos. La lista de ingredientes está en la caja de información del video. Pues lo primero que vamos a hacer es poner la mantarraya a remojar en agua con sal de mar. La movemos hasta que se disuelva la sal y la vamos a dejar reposando 30 minutos. Después de los 30 minutos la enjuagamos a chorro de agua y la vamos a poner a cocer en agua caliente con unas hojitas de laurel sin tapar la olla. Y en cosa de 30 minutos ya está suavecita. La vamos a sacar del caldo y luego vamos a freír en aceite de oliva ajo fileteado. Lo vamos a mover y mover hasta que está perfectamente frito y entonces agregamos los trozos de mantarraya. Las vamos a mover y se va a ir desmenuzando la mantarraya conforme la movamos. Una vez desmenuzada, agregamos la cebolla en medias lunas delgaditas y lo vamos a mover también. Lo vamos a mover y dejar hasta que la cebolla está citronada. Una vez que nuestra cebolla está citronada, es decir, que está bien suavecita, le ponemos el jitomate picado. Lo mezclamos también, vamos a salpimentar en este punto con pimienta negra y sal de mar y lo vamos a mezclar. El jitomate va sin las semillas, sí lleva la pielecita pero las semillas no. Entonces agregamos media taza de puré de tomate del que venden ya preparado y lo mezclamos también para que se vaya sazonando todo. Ya al final le vamos a poner las aceitunas y mezclamos. También vamos a tener perejil fresco picadito, se lo ponemos y lo vamos a mezclar, a mover y dejar hasta que se ve que está todo bien hecho, la cebolla súper blandita, medio dorándose y el perejil bien suavecito. En este punto ya está listo nuestro guisado. Lo podemos llevar a la mesa así con la sartén o bien servirlo en taquitos con una guarnición de lechuga picada y aguacate. Y para los que quieran, pues su chilito, este es chile habanero con cebolla, les dejamos el enlace para que vean qué rico queda para los que les gusta picante. Ojalá que les haya gustado, si es así, déjenos un me gusta, déjenos sus comentarios, síganos acompañando, que nos encanta. Bye.